ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā A me nā mea hanohano Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā ʻeā Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā A me nā mea hanohano Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā ʻeā Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Me ke aloha no kākou a pau Me ke aloha no kākou a pau. ʻO ia ia. Aloha e nā pua laha ʻole o ka lei hiwahiwa o ka ʻāina. Mai Hawaiʻi haʻaheo i ka lehua, Maui māhiehie i ka lokelani, Kahoʻolawe kāhiko ʻia i ka hinahina, Lānaʻi lino hau i ka lei kaunoʻa, Molokaʻi miki hilina i ke kukui, Oʻahu ʻohuʻohu i ka lei ʻilima, Kauaʻi kīnohinohi ʻia i ka lei maile me ka mokihana, a hiki aku i Niʻihau, nonohe i ka lei pūpū o ia ai kai. Aloha nō. Yeah. ʻO wau nō ʻo Pua Keanokomaia. E, eia wau me. ʻO Hauʻoli kēia. Yeah. A me Tuti, aloha mai kākou. Aloha nō, ʻeā. E he mau hoa kipa ko mākou kēia pō, ua piha kuʻi ka hale liʻiliʻi nei. ʻAe, a mahalo iā ʻoukou a pau. Ua hiki mai ka ʻohana Honda, a pū nō me kekahi poʻe hoa ʻē aʻe, a aia ʻo Io Keapa i ka lumi aʻe me Ekela. Hui! He, he hālāwai nui hoʻi ko kākou ʻAe, ʻo ia, ʻo ia nō. ʻEā. A he aha, a pono paha e hoʻomaka me kēia ʻohana maikaʻi nei ʻo Pehea lā, ua mākaukau? Mākaukau. ʻAe. ʻAe. ʻO ke, kekahi mea, a, ua hele mākou a maʻa i kēia pāʻani i loko o ke keʻena nei, e manaʻo mākou he leʻaleʻa kēia hana. Ua pau hoʻi ka hilahila i mua o ka ipu hoʻolele leo. Ua maʻa hoʻi i ka ka ʻakaʻaka ʻana, ka ka hana pāʻani ʻana me ka maka ʻoiai e hana ana kā ka poʻe hoa hou, ʻaʻole lākou maʻa a hele lākou a hopohopo. Manaʻolana hoʻi e pau koke ana ia hopohopo. A ʻike koke ʻoukou i ka leʻaleʻa o kēia hana. ʻAʻole ka hopohopo mau kēia, and kēia kaʻu hana. Ka hopohopo mau, so. He maʻamau. Mai, mai, mai hoʻopau manawa i kēlā ʻano hopohopo. A hiki paha ke hoʻolauna i kēia hoa ʻo Liana, Kalaʻiokamanu, yeah, Honda. ʻEā. Aloha. Aloha mai nō kākou e nā hoaaloha mai ka mokupuni nui o Hawaiʻi a i Niʻihau o ka Helelani. Aloha nō. ʻEā. ʻO wai kāu i lawe mai ai me ʻoe kēia pō? Oh, koʻu ʻohana holoʻokoʻa, eia ʻo Kalaʻiokamanulīʻiliʻi ma ʻaneʻi me aʻu, me Kalena, a me Kīkaha ka manu i ke kaiāulu, kaʻu kaikamahine ʻelua, kaʻu kāne, me kekahi mau haumāna aʻu. ʻO ʻoe ia lāua. No Maui lāua. ʻO ia, ʻo wai ko lāua inoa? ʻO Liliʻuokalani, aia ʻo ia i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi makahiki ʻekahi me Keʻala Kwan. Ah, aloha e Keʻala. ʻAe. A kona kaikuaʻana ʻo Keoiwa, aia ʻo ia ma ka papa ʻōlelo Hawaiʻi makahiki ʻekolu me ʻIlialoha i kēia makahiki. Ah, lucky hoʻi. Aloha e ʻIlialoha. ʻAe, aloha. Yeah. Um, o pehea lā? Aia kāu poʻe keiki i nā kula kaiapuni, ʻeā? ʻAe. ʻEā, a hele lākou i nā kula hea? ʻO nā kaikamahine ʻo Kika me Kalaʻi, hele lāua i ke kula kaiapuni ʻo Waiau, a i ka papa ʻekolu me ʻehā, a aia ʻo Kalena i ka Pūnana Leo o Honolulu, kona makahiki hope loa ma laila. A puka aku ʻo ia hele aku i Waiau. Pēlā paha. ʻAe. Ah, yeah. ʻAe. Oh, nui koʻu haʻalulu. Oh, mai Ah, Kala mai. haʻalulu, mai haʻalulu. Ah, maikaʻi kāu hana. ʻEā, e nā keiki, hiki paha ke hoʻolauna iā ʻoukou iho. ʻO wai kēia? ʻO Kala, Kalaʻi o, o ka manu koʻu inoa. Oh, aloha e Kalaʻi, mahalo iā ʻoe i kēia kipa ʻana mai. ʻAe. Pehea ʻoe i kēia ahiahi? Maikaʻi. Maikaʻi. ʻEhia ou makahiki? ʻUmi, a aia wau i ka papa ʻehā. Oh, papa ʻehā. ʻO wai kāu kumu e Kalaʻi? Kumu Noe. Ah, ʻo ia. A ʻehia haumāna i kāu papa? 20 wale nō. Wale, ua, he papa ʻano nui kēlā. No hoʻokahi kumu, ʻae, ʻano nui kēlā. ʻAe. ʻAe, hapa lākou i ka papa ʻehā, hapa i ka papa ʻekolu. ʻAe. A aia ʻoe i ka papa ʻehā. ʻAe. Yeah, a ʻokoʻa ka hana a ka poʻe papa ʻehā, ka poʻe kamaliʻi o ka papa ʻekolu? Kekahi manawa, like me ka makemakika. Hana ʻokoʻa, hana kaʻawale nā ʻaoʻao ʻelua. Oh, pālua ka hana e ke kumu, ʻeā? Hana ʻo Kumu Kaina me ka papa ʻekolu no ka makemakika. Hele mai ʻo ia a kōkua. Ah, ʻo ia. Kēlā me kēia lā. Aha. Oh, maikaʻi, maikaʻi. He aha kāu hana punahele ma ke kula? Ke kaha kiʻi a me ke kala ʻana. ʻO ia? Me he aha? Kaha kiʻi ʻoe me ka peni o me ka, ka. Ka peni kala, a laila kala wau ia. A akamai nō hoʻi ʻoe i kēia hana, ua ʻike wau i kāu mau kaha kiʻi ma mua, maikaʻi loa. ʻO ia? Hiki paha iā ʻoe ke kaha kiʻi no ka ʻāhaʻi ʻōlelo kekahi manawa, ka nūpepa ʻōlelo Hawaiʻi. Paha. ʻO ia paha. Ke Ke noi haʻahaʻa wau iā ʻoe, hiki paha, ʻeā. Oh, he manaʻo maikaʻi kēlā. ʻAe, ʻae. A ʻo wai hou aʻe? ʻAe, ʻo wai hou aʻe? Kona mai kou Kalena, he mai. ke keina. Keoiwa. Kēia, kou kaikunāne. Aia nā keiki i ka lumi ʻē aʻe. Hoʻohihi paha lāua i ka nui o nā līpine e kau ana ma ka paia. He mau kaukani hoʻi. ʻAe. Inā ʻaʻole ʻoe i ʻike maka ma mua, hū, pūʻiwa hoʻi. ʻAe. Oh, ʻae, hoʻolauna mai i ka poʻe kamaliʻi o Maui. ʻEā, maikaʻi. Aloha ʻoe kou mau hoaloha. Ua hiki mai kekahi o nā haumāna a nā kumu o Kamehameha. ʻAe. Kēia haumāna aia ʻoe i ka makahiki, makahiki? Makahiki ʻekolu. ʻAe. Aloha nui ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Maikaʻi, maikaʻi. E lilo paha ʻo ia i kumu. Oh, maikaʻi. Hele mai ke kula nui, loaʻa ka palapala, a hele ʻoe a aʻo aku. ʻAe. Pono. Ke hoʻolohe paha nei kāna kumu i kēia makahiki, ʻo ʻIlialoha, a me kona mau hoaaloha i loko o ka papa. No laila, pono paha ʻo ia e aloha aku iā lākou. ʻEā. ʻO Keoiwa koʻu inoa, a aloha. E koʻu hoaloha. ʻEā. Koʻu mau hoaloha. Manaʻolana wau e hoʻolohe ana lākou. ʻAe. E, aia ʻoe i ka papa ʻIli Aloha. ʻAe. A makahiki ʻekolu, ʻeā? ʻAe. Nui nā haumāna i kēlā papa? 22 paha. He papa nui nō. ʻAe. ʻAe, ʻekolu papa. ʻEkolu papa a ʻIli Aloha? Ma ka makahiki ʻekolu? Hū! Ke ulu, ke ulu nui nei ka hoi ma Kamehameha maikaʻi, maikaʻi. ʻEā. ʻAe, a ua hana ʻo ia ʻo Keoiwa ma ka Pūnana Leo o Maui i kēlā kauwela aku nei. ʻO ia, oh, ʻapo ʻoe i ke Pehea kēlā hana? Maikaʻi, leʻaleʻa. ʻO ia, ʻAe. kamaʻāina paha ʻoe i koʻu hoa ʻo Kanani. ʻAe, ʻike wau iā ia. Kanani Bright. ʻAe, ua noho mua ʻo ia i Waiʻanae, a ua komo pū māua i ka hālau. ʻEā, kuʻu hula sister hoʻi. Aloha e Kanani. ʻAe, aloha nō. A me Kekuhi, kamaʻāina paha ʻoe iā Kekuhi. Akā, ʻaʻole ʻo ia um, i hana i kēia manawa ma E neʻe Maui. ana ʻo ia i Hilo, ʻeā? E hoʻi ana, ʻeā? O hoʻi ana i Hilo, ʻAe, ʻae, pololei ʻae. kēlā kona ʻO ia- ʻāina kupa. ʻAe. A, akā ua hana ʻo ia kēia mau makahiki, ʻeā? ʻAe. A me, a ua komo kāna keiki kāne i ka Pūnana Leo. Kāna ʻAʻole au keiki ʻike. ʻEā. Ua iaʻu i kipa ai iā lākou, aia ʻo ia ma laila. ʻEā, oh maikaʻi, maikaʻi. No laila, noho ʻoe i Wailuku, Waiheʻe? Kihei. Kihei. Kihei, ʻEā. ʻAe. A hele aku ʻoe i ka Pūnana Leo. Ma ʻAe. Wailuku, ʻeā, ʻAe. ka Pūnana Leo. ʻEā, maikaʻi. E pe, oh, kala mai. Oh, ʻaʻole, ʻaʻole. He manaʻo wau, he ʻohana koʻu ma Kihei, kamaʻāina ʻoe i ka ʻohana Akaka ma laila. ʻAe. Oh, ʻo ia koʻu ʻohana ma Kihei, ʻae. Well, kēia mele aʻu i haku ai, he mele e pili ana iā Kihei. He mele no Kihei. Oh, ia hoʻi. So, ma hope, hiki iaʻu ke hoʻolaha ʻia, hōʻike ʻia. Oh, maikaʻi, maikaʻi. Hiki paha iā ʻoe ke hoʻolauna i kou kaikaina? ʻAe, hiki ʻEā? paha. Mai! Hele mai. Mai, mai. Hoʻāʻo. Hilahila ʻo ia. Aia ʻoe i ka Hiki ʻoe ke makahiki ʻōlelo ʻekahi kou wale. inoa. Makahiki mua, ʻeā? Makahiki mua. Makahiki mua. Mai hilahila, ʻeā. ʻU i kēia mau kaikamahine Hoʻokomo ʻoe i ka ʻelua. mea hoʻolohe. ʻAe, a ʻo ka lā ʻapōpō kona lā hānau. Ke kaikaina o Keoiwa. E piha ana iā ia nā makahiki ʻehia? ʻUmikūmālima? ʻUmikūmālima paha. ʻUmikūmālima, ka lā ʻapōpō. ʻO wai kou inoa, e ke keiki? ʻO Liliʻu koʻu inoa. A, ʻo ia, a no. Liliʻu, e. A, no Maui mai ʻoe? ʻAe. A, ʻo ia, no Kīhei, noho ʻolua ma Kīhei. ʻAe. ʻO wai kāu kumu ma ke kula? ʻO wai kāu kumu? ʻO Kumu Kwan. A, ʻo ia, he kanaka ʻoluʻolu ʻo ia, ʻeā? ʻAe, ʻae. ʻAe. Pono ʻoe e ʻae. Ke hoʻolohe nei ʻo ia. Um, ʻO ia paha kaʻu mau nīnau ua lawa. Mahalo e Liliʻu. Oh, ua hana maikaʻi ʻo ia no kekahi haumāna makahiki mua. ʻAe, ʻaʻole ʻo ia uē. A ʻo ʻoe e Kalena, makemake ʻoe e walaʻau ma ka lekiō? Ua mamake e hoʻolohe i kona leo wale nō. E Kalena, pehea, hele ʻoe i ka Pūnana Leo? ʻAe. ʻEā, ʻo wai kāu kumu ma laila? ʻO Kumu Lilinoe a me Kumu Lolena a me Kumu Ulu. Kumu Ulu, pehea, a aia kekahi poʻe kumu ʻē aʻe like me Pōmaikaʻi, ʻo. Momi. ʻO wai? ʻAnakē Momi. ʻO ʻae, ʻae. A. ʻAnakē Hela. Hela, ʻae. ʻO wai hou aʻe? ʻAnakala Kekela. ʻO ʻae. A me ʻAnakala Pōmaikaʻi. Ah, maikaʻi, maikaʻi. ʻEhia ou makahiki? E. ʻElima. ʻO ia. A, he aha hou aʻe kaʻu mau nīnau? E. A noho ʻoe i hea? Kamehameha. Ma Kamehameha, ma ka Pālama. Ah, ʻo ia. ʻAʻole hiki ke ʻike. Mai luliluli wale nō ke poʻo. Ke ʻano o nā keiki. ʻAe. A laila, huki ʻia ka ipu lele. ʻAe. Kona ʻano, ʻeā. He inoa kapakapa kona, ʻeā, ma ke kula. ʻO wai kona inoa kapakapa? ʻAe, Potepote kona inoa. Potepote. ʻAe. Na Ulu i hāʻawi iā ia i kēlā inoa. He aha ka manaʻo o Potepote? He aha lā? He, he huaʻōlelo Niʻihau kēlā, ʻeā, no boy. Oh, boy, keiki kāne. Ah. Yeah. Pote, ʻae, ke ʻike i kēia keiki, he potepote maoli nō. ʻEā, kona ʻano. Kona ʻano maikaʻi. Pehea kau keiki ʻeā e ua pakele? Oh, hilahila loa ʻo ia. A, Oh, ua hele. aia ʻo ia i waho. Makua kāne Ua lohe kēia. ʻo ia i kona inoa a ua holo ʻo ia i waho. Mai hopohopo. Pakele. E ka laʻi, he mau nīnau kaʻu. Um, he aha kāu hana? He aha lā? Nunui kaʻu hana. He māmā ʻoe no kēia ʻohana nui, ʻike wau nui kāu hana. ʻAe, well, he kumu ʻōlelo Hawaiʻi au ma ke kula kiʻekiʻe ʻo Kamehameha. Well, ʻehia makahiki i kēia manawa? ʻEono paha ma laila, ʻae. He nui, he nui nō. Aia. E, a, loaʻa anei kāu uh, palapala kumu mai ke kula nui ma Mānoa? He palapala nō, akā ʻaʻole ia he palapala aʻo. Oh, oh, No laila, ʻaʻole hiki iaʻu ke aʻo ma nā kula aupuni, ʻeā. ʻAʻole ʻoe nele i ke hana. Ua paʻahana ʻoe. ʻAe. Akā, ua lohe au, ua aʻo ʻoe ma mua ma ke kula kiʻekiʻe o Nānākuli. Pololei? Pololei. Ke kula pō. Hoʻo, ʻaʻole, ʻaʻole. I ka lā, ʻeā. ʻAe, ma ke kula kiʻekiʻe. Hoʻokahi a i ʻole ʻelua papa wale nō kaʻu makahiki mua no ke aʻo ʻana. Ia. Oh, he pilikia nō. A, ka, ma ke kula nui ʻoe aʻo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi? Ma ke kula ʻo Kamehameha a me ke kula nui o Hawaiʻi ma Mānoa. ʻEhā makahiki ma ke kula ʻo Kamehameha a hele A aku ʻoe? ʻekolu makahiki ma Kamehameha a ʻekolu ma ke kula nui. Oh, no laila ia. Well, ke kula kaiāulu o ʻO ʻEwa, ʻAe, no ma lalo o ʻelua Noelani. makahiki, ʻae. Aloha e Noelani. Aloha nō. Aloha nui ʻia ʻoe. A ma hope o kēlā kula ua neʻe au i Mānoa. A ma lalo o wai? ʻO wai kāu poʻe kumu ma laila? ʻAnakala Lale, aloha nō. Aloha e ʻAnakala. ʻEā. Oh, ua Tūtū mōhala nā Lale. pua. No, he inoa hou kona kēia manawa ʻo ʻAna, Papa Napa. Papa Napa. Oh, ʻae, ʻae, no kēlā pāpale kapu. Pāpale napa. Napa, ʻeā. ʻAe. Ua kūʻai paha ʻo ia i ka transmission, kekahi māhele hou o kona kaʻa. Hāʻawi ʻia mai kona pāpale ʻo Napa. Hoʻololi ʻia kona inoa, ʻaʻole ʻo ʻAnakala Lale, ʻo Papa Napa. ʻAe, ua heluhelu wau i kēlā i loko o ka nūpepa ʻo Ke Kuamoʻo, ʻae, Hale Kuamoʻo. No laila, ʻo Lale kāu kumu no ʻelua makahiki, makahiki ʻO ʻekolu a Lale ʻehā. me ʻIoliʻi. Aloha e ʻIoliʻi. Ke kumu o kākou, kumu a ka hapanui o kākou, ʻeā. A na ʻIlialoha Quick i aʻo iaʻu ma Kamehameha. Aloha e Aloha e ʻIlialoha. No ka mea, mau nō ke aloha i kā kākou poʻe kumu, ʻeā. ʻAe. ʻIke wau, Hele a huhū kekahi o kaʻu poʻe haumāna iaʻu, ʻeā. Akā, hala koke, a ma hope mai, hoʻomanaʻo lākou iaʻu me ke ʻAe, ʻae, aloha. ma hope. Ma hope Ma loa hope o aku. ka puka ʻana. ʻAʻole hiki ke ʻalo aʻe, he kanaka ʻoluʻolu ʻoe. He kumu. E nīnau i kekahi o kaʻu poʻe haumāna kēia kau. ʻOiai, ua lohe wau ma mua. ʻEā. A laila, mai ke kula o Mānoa, ua hele pololei ʻoe i Kamehameha? Oh, ʻaʻole. A ua noho wau ma Mākaha, hānau keiki. ʻEkolu manawa. ʻAe. Um, ua hana wau ma ka DSSH. Ah, no. Ma kēlā ʻaoʻao, ma ka no hoʻo, ʻaoʻao. Ma ka ʻaoʻao Waiʻanae, ma Nānākuli. Ah, ʻo ia. No hoʻokahi makahiki a laila ua aʻo wau ma Nānākuli. A laila, ua hele wau i Kamehameha, akā, ʻaʻole au i aʻo i koʻu makahiki mua, he kākau ʻōlelo wau ma laila. ʻO ia kā. A laila, lilo ʻoe i kumu ʻAe, ʻōlelo ua Hawaiʻi. lilo. Ua manaʻo wau, makemake wau e aʻo ma laila, akā, paʻakikī ka. hoʻokomo ʻana. No laila, lilo wau i kākau ʻōlelo a laila hiki iaʻu ke neʻe i uka a lilo i kumu. I kēlā manawa, hoʻokahi wale nō kumu aʻo ʻōlelo, ʻeā, a ua manaʻo lākou ua lawa paha. Well, ua lilo wau i kumu moʻolelo Hawaiʻi. ʻAe, hoʻomanaʻo wau, ʻae, i kumu no nā mea Hawaiʻi. A laila, ua hoʻomaha ʻo ʻIlialoha no hoʻokahi makahiki. Pani hakahaka ʻAe, ua pani hakahaka wau iā ia, a ua manaʻo wau, makemake nui wau e aʻo hou i ka makahiki aʻe, no laila, ua mea, he aha ka huaʻōlelo no beg? Noi haʻahaʻa he aha lā? ʻAe, nā haumāna he nui e lawe i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, hiki iaʻu ke aʻo hou. ʻAe. No laila, a kēia makahiki, ʻehā, ʻehā kumu ʻōlelo Hawaiʻi. Ma ke kula kiʻekiʻe. ʻEhā, ʻae, ma ke kula kiʻekiʻe. Hoʻokahi ma ke kula waena ʻo Keola Wong. Aloha e Keola me kāna wahine ʻo Ipo a me Ulu, kona tita, ʻeā. A me nā keiki. E kipa ana ʻo Ipo ʻAe, ua pono nō lākou e kipa i kēia pō, akā, ʻaʻole. Ua hōʻea mai nā mākua mai Niʻihau mai, no laila, aia lākou i ka hale kēia manawa e hoʻolohe nei. Aloha e ka ʻohana Kanahele, ka ʻohana Wong. E kelepona mai e Keola. Akā, kēia pule aʻe e kipa mai ana lākou. Oh, maikaʻi. ʻAe, ʻo lāua. Ua lākou ʻekolu paha. ʻEā. Keola, Ipo me Ulu. Koe aku i ka hiki ʻana mai. Me nā keiki māhoe. ʻAe. Oh, ʻae. Pehea, hiki iā ʻoe ke wehewehe mai Iā ia inu i ke kope. ʻAe, kokoke, inu maoli, ʻeā. A, hiki ke wehewehe mai i, i ke kūlana o ka ʻohana ʻōlelo Hawaiʻi, ka hele ʻana o nā keiki i ke kula, pono, pono kākou e kamaʻilio iā Kalena. ʻIke ʻo ia. He hana nui, he hana nui ia, ka lawe ʻana i nā keiki i nā kula ʻelua, kiʻi mai i ka ʻauinalā, hele i nā hālāwai. Hālāwai, hālāwai. He hana nui, akā, he mea nui ka ʻōlelo Hawaiʻi iā mākou i loko o ka ʻohana. Maopopo i nā keiki, pono lākou, he mea pono ka ʻōlelo Hawaiʻi i ka poʻe Hawaiʻi. No laila, ʻaʻole pilikia ke kalaiwa mākou iā lākou i, i ke kula ʻo Waiau a i Pūnana Leo kekahi. Nui nā hālāwai akā, ʻo ia ke ʻano o ka Ka hana kula, ʻeā, inā mamake ʻoe e hoʻoholomua i ka hana. Pono e kākoʻo i hiki nā keiki ke holomua me ka maikaʻi. A kekahi manawa hele nā mākua i ke kula a ʻoki a duko a ʻOki a duko hoʻomākaukau. i nā puke. Unuhi kekahi mau mākua i nā puke. ʻO ia kāu hana kekahi manawa, ʻeā? Kekahi manawa. A kikokiko i nā puke i loko o ka lolouila. ʻAe, ʻae. ʻAe. ʻEā, nui ka hana. A Nui ka hana, akā no nā keiki, ʻae, maikaʻi ka loaʻa. ʻEā. Hiki ke ʻike i ka waiwai. ʻEā. Kekahi manawa. ʻAe. ʻO ia ke kumu i koho ʻia ai kēia ʻohana. ʻAe. Pehea, he, he wahi mea kāu e ʻōlelo ai, Kalena? He aha kou manaʻo nui? Makemake ʻo ia pāʻani me ka ipu leo, mai pāʻani. ʻAe, he ʻohana maoli kēia. Hana kolohe nā keiki a luku ʻia e nā mākua. ʻEā, he, he ʻohana maoli kēia. He wahi ʻōlelo kāu, Kalena. Pono e hoʻolauna iā ʻoe, he mai e makuakāne. Pono ʻoe e ʻōlelo aku i kona mau hoaaloha. Ua noho ʻo ia me mākou no ʻumi makahiki, hiki iā ia ke maopopo me ka maikaʻi. ʻAe, hiki nō. ʻAe. But hiki iā ia ke ʻōlelo liʻiliʻi. ʻAe, hiki ke ʻōlelo ʻo wai kou inoa? ʻO wai koʻu inoa ʻo Glenn Ikaika Honda. A, ʻo ia. Lawa, lawa. E hoʻohilahila ana ʻo ia ia. Oh, mama. Mai hoʻoluhi i ka pāpā. Hoʻopaipai ʻoe iā ia. ʻAe, maikaʻi. ʻAe. Pehea lā? ʻEā. Oh, ke holo nei kēia manawa. ʻAe, holo wale ka holo. ʻAe, maikaʻi. He wahi nīnau kāu e Tuti. ʻOiai paʻa ʻo Kalaʻi ma ʻaneʻi hiki ke nīele aku iā ia, kou makemake. Kalaʻi, ʻaʻole wau kamaʻāina iā ʻoe a hiki kou koʻu hui ʻana me ʻoe maiā keiki mai. No, no Oʻahu nei ʻoe? He mai, he mai ma ʻaneʻi. ʻAe, ua hānau ʻia au ma Oʻahu nei, a ua neʻe koʻu ʻohana i Kelemania, Germany, yeah? Oh, yeah. No ʻekolu makahiki, hoʻi mai i Oʻahu no no ʻelima makahiki, neʻe aku i ʻAlaka, Alaska, no kekahi mau makahiki, hoʻi hou i Waiʻanae, a a hele i ke kula waena me ke me ke kula kiʻekiʻe. So, no Oʻahu mai au. A he aha kāu koko Hawaiʻi, he aha ʻē aʻe? Koko Hawaiʻi, hapa Danish, a me ke koko Pākē, yeah. Hapa mea ʻono. Mea ʻono puaʻa. ʻAe, no Den- Oh, mea ʻono Den- Mea ʻono kakahiaka. No Denmark mai koʻu makuahine. Oh. Ka pāpā ka Hawaiʻi. ʻAe. No ka mea, ʻokoʻa kou maka, ʻaʻole hiki iaʻu ke koho he aha kāu Hapa haole. Mahele. Kini paha, ʻeā ke ʻike. ʻAʻole. ʻOkoʻa. E. Mahalo. Hele a hilahila ʻo ia ala. ʻAʻole kani ka holo. Kokoke ka manawa e kū, e haʻi ka manawa, a he station break nō hoʻi, a laila hoʻi mai me nā keiki, hiki ke nīele hou iā lākou. Oh, maikaʻi. ʻAe, mahalo. Kēia ʻo KCCN. Aloha e Hawaiʻi, ʻoe nei iā ka hola ahiahi hapulu hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. ʻAuhea wale ʻoe e ka mamo, ka manu kaulana o nā aliʻi, Hoʻolau kanaka i ka leo o nā manu, ʻAuhea wale ana ʻoe, Pono kākou e hoʻomau i ka leo o nā kūpuna o Hawaiʻi i ʻole ia e hala loa like me ka leo o ka mamo. Hoʻokani nō ʻoe me nā ʻōiwi, nā kupa o kēia ʻāina nei, mai ka hikina a ka welo a ka lā, i ka wī i ka manamana. Pono kākou e hoʻomau i ka leo o nā kūpuna o Hawaiʻi, i ʻole ia e hala loa. Like me ka leo o ka mamo. Kuʻu hoa pili i ka ʻiuʻiu, e inu i ka wai o ka lehua. Hoʻolau kanaka i ka leo o nā manu, ʻAuhea wale ana ʻoe. Pono kākou e hoʻomau i ka leo o nā kūpuna o Hawaiʻi, i ʻole ia e hala loa, like me ka leo o ka mamo. Pono kākou e hoʻomau i ka leo o nā kūpuna o Hawaiʻi, i ʻole ia loa, like me ka leo o ka mamo. Like me ka leo o ka mamo. Like me ka leo o ka mamo. ʻAe, ʻo ia nō ka mele o ka Pandanus Club, ka hui pūhala nō hoʻi. He mele kēlā i haku ʻia i haku ʻia e kēia wahine nei, kēia hoa kipa ʻo Liana Honda, ka leo o ka mamo. E Liana, hiki paha iā ʻoe ke wehewehe pili ana ka manaʻo o kēia mele? ʻAe, hiki nō. ʻAe. ʻO ua manaʻo wau, he mea nui ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻaʻole maopopo i ka hapanui o ka poʻe Hawaiʻi i ka nui, ka manaʻo nui o ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, a no ka mamo kēia mele, no ka mea. He mea kākaʻikahi ka, ʻAe, ka mamo. Ua ʻaʻohe, ʻaʻohe mamo i kēia manawa, ua hala loa lākou. So, ʻo ka manaʻo, inā ʻaʻole mākou e mālama ka ʻōlelo, kākou ka Hawaiʻi, e make ana, e like me ka mamo, ʻeā? ʻAe. Mm, pololei. Mau manaʻo maikaʻi. Mahalo. A pono wau e mahalo aku i ka hui pūhala a me Kenneth Makuakāne nāna i haku i ka mele, ka ea, ke ea, ke ea o ka mele. Mm. Kālena ʻo ia i kēia haku ʻana i ke ea o ka mele, ʻeā? Ke ʻike nei ʻoe i kēia kukui, ke kani nei ke kelepona. ʻEā, ʻoukou e nā hoa hoʻolohe inā mamake e kamaʻilio me kēia ʻohana, mai hilahila, e kelepona mai ke nānā nei ʻo Liliana iaʻu. ʻAe, e kelepona mai e kaʻu mau haumāna. Kahe mai. A me nā haumāna ʻē aʻe o Kamehameha. ʻAe, a me nā hoa kula ʻo Kalaʻi me Kika me Kalena kekahi. ʻAe, he manaʻo maikaʻi. Eia ka helu kelepona e nā keiki me nā haumāna, ʻelima, ʻelua, hoʻokahi, ʻewalu, ʻeiwa, ʻewalu, ʻewalu. ʻAe, kāhea mai. No ka mea, 27 mau minuke i koe a pau kēia hola. ʻAe. Pau koke. Pau koke nō. Mahalo. Mahalo iā ʻoe. Holomua nei. Pehea, hiki paha iaʻu ke hoʻolaha kēia mea, kēia hoʻokūkū haku mele? Well, ua hoʻohanohano ʻia wau no ka mea, kēia lā, ua mālama ʻia ka hoʻokūkū haku mele Hawaiʻi hou ma ka, ka paka o Kapiʻolani and um, na ka ʻoihana o Department of Parks and Recreation, na lākou i mālama kēia ʻoihana, kēia papahana. A ua komo wau, a ua koho ʻia kekahi o koʻu mau, ua koho wau ʻelua mau mele, a ua koho ʻia kekahi o kēia mau mele ʻelua no ka finals. A laila, ua hele wau i Kapiʻolani Paka kēia lā. Aia ʻehā mau poʻe i loko o kēia māhele. Aia ʻelua mau māhele, ka māhele Hawaiʻi, nā mele i haku ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, a ka māhele hapa Hawaiʻi hapa haole. So, ua komo wau i ka māhele Hawaiʻi maoli, ka mele Hawaiʻi, a ua lanakila. Kūlana mua. Ke kūlana mua, ua hoʻohanohano ʻia wau, a ua hauʻoli hoʻi, ua pūʻiwa nō hoʻi. Ua kūpono. Ua lohe wau ua nani loa kāu mele. Oh, mahalo. Aia ʻo Ipo Vaughn, aloha e Ipo. ʻO ia nō ka, ke queen, ke, ke aliʻi wahine o ka lei no kēia makahiki, ʻeā. And so aia ʻo ia e noho nei me ke, me, ma ke ʻano he aliʻi wahine, nānā hoʻolohe a mālie. A ua, ʻae, ua hauʻoli wau. So, pono wau e hoʻolaha kēia pō. Hiki ke hoʻolaha i ka poʻe lanakila i nā kūlana ʻehā. ʻAe, ʻae. No ke kūlana ʻelua, uh, na Kaipono Heahale i lanakila. And kāna mele i haku ʻia ai, ʻo ia hoʻi uh, kekahi mele e pili ana i ka mokupuni o Kauaʻi, uh, i kapa ʻia nā, nā ala o Kauaʻi. ʻAe. Pili ana i nā ala like ʻole, uh, nā pua like ʻole paha. Ua, ua hoʻolohe wau, ua lohe wau a ua nani nō hoʻi, nahenahe ʻia. Ua hoʻokani ʻia nā mele a pau. ʻAe, ua hoʻokani ʻia nā mele a pau. Ua pono nā lālā e hōʻike aku, e hīmeni i nā mele, a ua loiloi ʻia kēia lā. Kūlana ʻekolu na kekahi kupuna. o ka ʻaoʻao Koʻolau, ʻo Leinaʻala Alesna kona inoa, a kāna mele pili ana i nā kūpuna o Koʻolau. A ʻo ia nō ka inoa. ʻAe, he lālā ʻo ia no kēlā hui o nā kūpuna o Koʻolau, no laila ua hīmeni ʻo ia, ua hula ka hui nā kūpuna i kēia mele, ua nani nō hoʻi. ʻAe, a ʻae, ua lanakila iā ia ke kūlana ʻekolu. A kūlana ʻehā, a na Vic Rittenband me Nancy Gustafson, he He kāne me kāna wahine, ua haku ʻia kēia mele na Joe Reka i hīmeni, a pili ana i ka makika liʻi, makika liʻi, he ʻano kolohe kēia mele. He mele no nā kamaliʻi. A ke, ʻo ia ke kūlana ʻehā. Ma ka māhele hapa haole, hapa Hawaiʻi, a ke kūlana mua, lanakila iā Miles Takaki, kēia kāne no Washington mai, Wakinekona. ʻO ia ka. ʻAe, a ua komo ʻo ia kēia mele, a ua koho ʻia ma ke, ma kekahi finalist, a ua hīmeni kekahi kāne me kāna keiki kāne mai Maui mai. Ua lanakila. ʻO Moanalua ka inoa o ka mele. Kūlana ʻelua, Hawaiʻi is calling me, na Taumoe, kamaʻāina paha ʻo ia, Taumoe. ʻAʻole wau kamaʻāina i ka inoa. He mea hoʻokani pila mau makahiki kēia kāne. Hapa Kāmoa, hapa, hapa Hawaiʻi, hapa Kāmoa, hapa haole paha koʻu manaʻo. Taumoe a lanakila ke kūlana ʻelua, kūlana ʻekolu na Charlene Gillis Oyer and kāna mele ʻo Lilikoʻi Lady. Kūlana ʻekolu, kūlana ʻehā, Manapua Man, na Kiliko me Jimmie Rodgers, he hapa haole, hapa Hawaiʻi. Ua leʻaleʻa ka noho ʻana hoʻolohe i kēia mau mele. Oh, ʻae, ua leʻaleʻa nō. A ʻehia hola kēia hana? Oh, ʻaʻole lōʻihi loa, ʻelua mau hola me ka hapa paha a pau. Yeah, ua hoʻomaka i ka hola ʻekahi a pau i ka hapalua hola ʻekolu. Ma kahi o ka hapalua hola ʻekolu. No ka mea, ua hoʻohiki ʻo Ipo e kelepona koke iaʻu ma hope mai i kākau wau kēia hiki ke hoʻolaha ʻia. E, ua hāʻawi ʻo ia iaʻu kēia pepa e hōʻike aku iā ʻoe. ʻAe, ʻae. Ua nanea paha lākou ma hope aku. ʻAe. ʻEā. Ua hoʻomaikaʻi aku i ka poʻe a pau i lanakila, a ka poʻe a pau i hoʻokomo i kā lākou mau mele. ʻAe. He mea waiwai kēia e hoʻomau i kēlā kalena o ka haku mele ʻana. Ka inoa o kaʻu mele i haku ʻia ai, ʻo ia hoʻi ʻo ʻOliʻoli. Kai, a he mele inoa no koʻu pāpā, koʻu makua kāne. Kona inoa ʻo Hauʻoli Akaka, Hauʻoli Nui, a ʻo au nō hoʻi kona namesake, ʻo Hauʻoli Liʻiliʻi. Ua ʻaʻole wau liʻiliʻi, nui nō. Akā hauʻoli ʻoe. Hauʻoli ʻo, ʻae, hauʻoli wau, hauʻoli kēia. Hauʻoli ʻo ia kekahi, nui kona makemake e hoʻolauna me nā hoa a inu a pāʻina nō hoʻi, hoʻo. Hula paha. ʻAʻole. Hoʻohauʻoli wale. No laila, ʻoliʻoli, ʻo ia ka inoa o kēia mele, he mea hoʻohanohano aku iā ia, he mele inoa nona. ʻAe, ua kāhea mai kekahi poʻe, ʻo wai kēia? Aia. Oh, eia nō. E hiki paha iā kākou ke kamaʻilio me kēia hoa kamaʻilio. Aloha, aloha. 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 ʻAe, ʻo wai kēia? ʻO Pono. Oh, aloha. Pono a Ewing. ʻAe. ʻAe, pehea ʻoe, Pono? Maikaʻi. Aia i hea ʻoe i kēia manawa? Ma koʻu hale. Oh. Hiki iā ʻoe ke hoʻolohe pono i ka lēkiō. Hiki iā ʻoe ke hoʻolohe i koʻu leo? ʻAe. ʻAe, oh, maikaʻi. ʻAe, mamake ʻoe e kamaʻilio me nā keiki, kēia ʻohana o Honda? ʻAe. ʻAe, hiki nō. Aia kekahi. Aia kekahi. Aloha, Pono. Aloha. Pehea ʻoe? Maikaʻi. A he aha ka mea ʻakaʻaka? Maopopo. Pehea ʻo Kamalei? Ke uē nei ʻo ia? ʻAe. Uē mau ʻo ia. Uē mau ʻo ia. Ke hiamoe nei ʻo ia. Ke hiamoe nei ʻo ia. Oh, ke hiamoe nei ʻo ia. Oh, kēia. Pehea ka ʻohana? Pehea ka ʻohana? Maikaʻi. Pehea ka ʻohana? Maikaʻi. Ma hea kou māmā? Maneʻi. Makemake ʻoe Ke ʻakaʻaka nei ʻoe ia. Makemake koʻu māmā e walaʻau i kaʻu māmā. ʻAʻole ua loea. Ua ʻole ʻo ia walaʻau. Ua hilahila ʻo ia. Hilahila koʻu māmā. ʻAe. Hiki aia hiki iā mākou ke lohe iā ia. Mai hilahila e ka māmā. Mai ʻole hala kēlā. ʻAe, Mahina, e hele mai ke kelepona, e apo ʻoe i ke kelepona. Hiki iā ia ke hoʻolohe ma ka lekiō. Aia ʻo Pono i ka papa mālaaʻo ma Waiau. ʻO ia. No laila, ʻo kēia kona makahiki mua i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole ʻo ia i hele i ka Pūnana Leo, akā, ua ulu a maikaʻi ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko ona. Hele ʻo ia me mākou ma ke kaʻa. ʻAe, hele pū ʻo ia me ʻolua. Ua hele ʻo ia i ke kula kauwela a ma Kamehameha, he papa kaiapuni ia, a ua aʻo mua ʻo ia ma laila. Oh, maikaʻi. ʻO wai ke kumu i ia papahana? ʻO Mickey Hayes. Ah, ʻo ia. Hoʻomanaʻo. A ʻo Hana Pau kekahi. Yeah. Aloha. Oh, ʻo ia ia. Aia ʻo. Aloha. Pehea ʻoe? Oh, maikaʻi. Mahalo. ʻAʻole. Maikaʻi. Pau ka hilahila. Pau ka hilahila. ʻAe. Aia ʻo Mahina, kona, ko Pono māmā, i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula nui. Lilo paha ʻo ia i kumu kaiapuni. Oh, ʻo wai kāna kumu ma ke kula nui? ʻAe, ʻo wai kāu kumu e Mahina? Ko, ko, kaʻu, kaʻu kumu. ʻAe, kāu kumu. Kaʻu kumu, uh, Kamoaʻe Walk. ʻAe. Aloha e Kamoaʻe. ʻAe, aloha e ka ʻohana Walk. ʻAʻole hiki iā lākou ke lohe no ka mea aia lākou i Hauʻula. Oh, ʻae. Minamina. Well, mahalo i kou kelepona ʻana mai. Oh, um. Kala mai. Ke hoʻolohe nei nā haumāna ma ka hale noho haumāna. Um, ʻae. ʻAe paha. Paha. Maikaʻi. Maikaʻi. Okay, mahalo. Uh, hui hou. Hui hou. Hui hou. ʻAe. Aia ke... Aia kekahi. Aloha. Hui hou. Hui hou, Pono. A hui hou e Pono. Hui hou. ʻAʻole makemake e aʻo Kau i kēia. Paʻa ma ka laina. Kau i kēia. ʻAe, hiki ke kau. Oh, he hana hoʻomakeʻaka kēia. Aloha hou! Aloha e Pōkea. Ei nei, aloha! Oh, he leo kamaʻāina kēia. Oh, yeah. Kala mai ka lōʻihi o ke kakali ʻana ma ka laina. Oh, ʻaʻole pilikia. Aloha e ka ʻohana Honda. Aloha! A me nā haumāna o ke kula o Kamehameha. Aloha e kaʻu kumu. E, mamake wau iā Keoiwa e, e haʻi aku i, e pili ana i ka lā kūkahekahi i E Hilo. Keoiwa, e mai nei. No ka mea, ua lilo ka lanakila iā ia i kekahi ha, ʻae, no ka haʻi haʻi ʻōlelo. ʻōlelo. ʻAe. Mai hilahila. Aloha kumu. Hui, aloha pehea? Maikaʻi. Ah, i loko o ka papa, waha kakani ʻoe, akā ma ka lēkiō, a, ʻae, alo, aloha, ʻae, Makemake, a, akā. Maikaʻi. E, e haʻi aku, e pili ana i ka lā kūkahekahi Hilo. Maikaʻi a leʻaleʻa. A, maikaʻi a leʻaleʻa, he aha hou aʻe? A, ʻaʻohe, ʻaʻohe, um, he, um, kāne uʻi. E, ke hoʻolohe nei nā kāne o Hilo. Hilo. Nānā i nā kāne uʻi wale nō. He aha? Hele ʻoe i Hilo e nānā i nā kāne uʻi wale nō. ʻAe. ʻAe, e, ua, ua komo wau i loko o ka hoʻokūkū. ʻAe, so e haʻi aku i nā poʻe hoʻolohe ana e pili ana i kēlā. He aha ke ʻano o ka. Oh, ua, ua ʻōlelo wau e pili ana um, ka papa kuhikuhi kaiaupuni um, o Hawaiʻi. A he, he aha, he aha. A ua lanakila iā ʻoe? ʻAe, ua lanakila wau, akā. Maikaʻi. Ho, ʻAe, lanakila. Makaʻu, akā, ma o. No ka mea, nui nā haumāna mai ke kula nui o Hilo, loko um, makahiki ʻekahi, ʻeā? ʻEā? E, e pololei. Makahiki ʻekolu ʻoe. Akā, wiwo ʻole ʻoe, ʻaʻole ʻoe makaʻu. ʻAe, makaʻu wau. ʻAʻole. Mai makaʻu. Mea ʻole ka makaʻu. So, pehea lā, ʻaʻole ʻoe haʻalulu ma ka lekiō? Ma mua, akā ʻaʻole kēia manawa makemake au e ʻōlelo. Hele a kamaʻāina. ʻAʻole wau i hoʻolohe iā Kika, ai hea ʻo Kika? A ma ʻaneʻi, akā ʻaʻole ʻo ia makemake e ʻōlelo. Auē nō hoʻi. Ke holo hou nei ʻo ia. Pāpele hou ʻo ia. A, a hui hou aku iā ʻoe i ka papa i ka lā ʻapōpō. Okay, yeah. Okay. Mahalo ke kelepona ʻana mai. E mahalo e Puakea me Hauʻoli a Tuti. Nui kā ʻoukou hana, e? ʻAʻole kā. Akā he hana maikaʻi. Hiki. Mahalo nui iā ʻoe. Hiki iā ʻIli Aloha ke lilo i hoa kipa ma ʻaneʻi. ʻAe, he manaʻo maikaʻi. A, manaʻo wau kekahi manawa hiki i nā kumu a pau mai Kamehameha mai ke hele. Hoʻokahi manawa, ʻae. And kekahi manawa nā kumu mai nā kula ʻē aʻe, ʻae? Maikaʻi. ʻAe. Ua eia hoʻi ʻo Kailua High School ma ʻaneʻi. ʻAe. Ua maikaʻi kā ʻoukou hana e hoʻomau. Mahalo. A hui hou. A hui hou aku. Hui hou. Hui hou. Eia hoʻokahi hou. Aloha. Aloha. ʻAe, aloha. Aloha e Hiapo. ʻAe, pehea ʻoe? Maikaʻi. Oh, mamake wau e hāʻawi i koʻu aloha iā ʻoe. ʻAe, mahalo. A me kou ʻohana. ʻAe, mahalo. A me nā hoa ma KCCN. ʻO Hiapo kēia, Hiapo Perreira, he haumāna ʻo ia i loko o ka. Mai ʻōlelo koʻu inoa piha. A, oh, ʻae. He haumāna ʻo ia ma ke kula kiʻekiʻe o Kamehameha. ʻAe, makahiki ʻelua. Oh, e, holomua. Mahalo iā ʻoe i kēia kelepona ʻana mai. ʻAe. Pehea ʻoe i kēia ahiahi? Oh, ʻo maʻimaʻi nui pono wau e hele i ka hospital i kēia ahiahi. ʻO ia kā. Akā, mamake wau e hoʻoaloha iā ʻoukou. Oh, he aha kou pilikia? Oh, um, nui ka asthma. So. Auē, so ʻaʻole ʻoe e hele mai ana i kaʻu papa i ka lā ʻapōpō? ʻAʻole, ma Pōʻalua. Auē, ua pono ʻoe e mālama pono, ʻeā? ʻAe. ʻAe. Mahalo i kou kelepona ʻana mai. ʻAe. ʻAe. Mālama pono ʻoukou. ʻAe, mahalo e Hiapo. ʻAe, a hui hou. ʻAe, hui hou nō. Hui hou. Loaʻa ʻo ia i ka hano. ʻAe, paha. Minamina. Aloha ʻino. A he haumāna piha ʻeu ʻo ia i loko o kaʻu papa. ʻO ia. Iā ia e hoʻolohe ana e pili ana i ka pilikia me ke kālā no nā kula kaiapuni, ua hoʻomaka ʻo ia kekahi petition no nā haumāna o Kamehameha, ʻae, 700 haumāna i kākau inoa, ʻae, ʻeleu, ʻae, a ua kākau leka ʻo ia i nā kenetoa pākahi a pau a hoʻouna aku. Maikaʻi. ʻAe, maikaʻi, mahalo. Oh, you know, makemake wau e aloha aku i kekahi haumāna o Kamehameha. Manaʻo wau, hele ʻo ia i Kamehameha. ʻO ia hoʻi ʻo Malia O'Harrell. ʻO ia koʻu hoa noho a kona mau mākua ʻo Etta a me John. No ka mea, noho lākou ma hope oʻu a ʻōlelo Hawaiʻi kāna keiki. Ke hoʻi mākou i ka hale e kulu aumoe me ka leo kakani, nāna nō e leo mai, E ʻoluʻolu ʻoukou e hāmau. ʻAʻole wau i ʻike ʻo wai lā kēia e ʻōlelo Hawaiʻi mai nei iaʻu. A wehewehe mai ʻo Pila, oh, ʻo Malia hoʻi kēlā, he haumāna maikaʻi ʻo ia ma ke kula. Aloha e Malia. Aloha e Malia. ʻEā. A he aha ka hana hou aʻe a kākou kēia pō? He aha hou aʻe? Kēia mea. Nune, nune hoʻi. ʻAʻohe mea i hoʻokani pila. ʻO ka ua lawe mai au i kaʻu pila e hoʻokani i kēia mele. Hiki anei iā ʻoe? Hiki nō. Inā, oh, eia kekahi mea ma ka laina. ʻEā. ʻO wai kēia? ʻAe. Eia kekahi hoa kamaʻilio hou ma ke kelepona. ʻEā. Ai, kani kēlā. Ai, ai, pio. ʻEā. Aloha. ʻAuē, ua pio ʻia. Ua hoʻolele ʻia i ka lewa. Hoʻolele ʻia i ka lewa. ʻO ia kaʻu hana mau. He wahi hoʻolaha kaʻu i kēia. pule aʻe ma ke kula nui o Hawaiʻi ma kēlā kikowaena ke kula nui aia kekahi mau hana noʻeau. Hoʻomaka ana i ka lā ʻapōpō, lā 11 a hiki i ka Pōʻalima, lā 15. A hele mai ana nā kūpuna mai ka ka ke aupuni DOE, ko a hōʻike ana kekahi kūpuna i ka ulana niu, kekahi kūpuna no ka um, lāʻau lapaʻau, a ʻo Iokepa kona māhele e hōʻikeʻike ana i nā mea hoʻokani, like me ka pila ʻukulele, ka ipu, ke kikā, pēlā aku. Wehewehe ana ʻo ia pehea e hoʻokani ai kēlā mau mea. A ʻo wau, e wehewehe ana wau e pili ana i ka lei pūpū a me ka lei wiliwili. A me he mau poʻe hana noʻeau no nā mea hoʻonaninani i, i kālai ʻia me ka lāʻau. Kekahi kāne mai Hawaiʻi, hele mai ana ʻo ia, hana i kēlā. Hoʻokahi pule holoʻokoʻa. No ka pule holoʻokoʻa, ʻo ia ka māhele Hawaiʻi. Akā aia ana nā māhele like ʻole, like me ka māhele a ka poʻe Kepanī, um, Pākē, pēlā aku. Nā lāhui like ʻole. Yeah, e. No laila, ʻo ia, ʻo ia, ʻo ia ke kumu i kapa ʻia ka Cultural Week, eh, no ke, ma ke kulanui. Um, hele mai ana kekahi mau poʻe mai, ua manaʻolana wau, hele mai ana kekahi poʻe mai ke kula kaiapuni a me ka Pūnana Leo e hōʻikeʻike kekahi mau mea, ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, Oh, yeah. hōʻikeʻike ana i ko lākou mau māhele. ʻO wai kēia? A. Ua holo ʻo Puakea i ka lumi. He, oh. A, he aha ʻē aʻe? Um, Kēia pule piha nā hana. ʻO e, kēia ʻo Pila e hana lei. e, ʻae, a me Pila. ʻO wai kēia? Hele mai ana ʻo ia no e hōʻikeʻike i ka hana ʻana i ka lei haku, O, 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 nā lei o pua Pila like Char. ʻole. E. Um, he aha ʻē aʻe? ʻO Melvin Lantaka paha. ʻAe, Melvin, hele mai ana ʻo ia no kēlā pū, no ka hana lei. A i ka Pōʻalima, ahiahi Pōʻalima, ʻo ia ka hopena o kēia um, pule hana no, ʻae, um, Loaʻa ana kekahi ʻaha mele, a e hoʻokani pila a hula ana na ka hālau o Kauaʻi Iki, ʻo ia hoʻi ʻo Kauaʻi Iki, um, ʻo Loris. Kauaʻi Iki. Um, ʻO wai kēia Kauaʻi, Kauaʻi Iki? He haumāna? He haumāna ʻo ia ma ke Kulanui o Hawaiʻi. A no Kauaʻi ʻo ia. A Oh, kamaʻāina wau i kēia inoa. E, a me Keʻalohi. Hoʻokani pila ana ʻo Keʻalohi. Oh, maikaʻi. ʻAe, me Iokepa DeSantos, Ipu, Ipolani Kumukahi a me Chris Kamaka. A hoʻomaka kēia i ka hola ʻeono, kēia ʻaha mele i ka ahiahi Pōʻalima. Hoʻomaka i ka hola ʻeono, pau i ka hola ʻeiwa ma Campus Center nō, ma kēlā, kēlā kikowaena. ʻAe, no laila, ʻaʻohe hui, hui kamaʻilio kēia Pōʻalima, ka lā 15, no ka mea, aia ana nō mākou ma ke kikowaena kulanui. So kāpae ʻia no kēlā ahiahi. Hiki ke leo aku i nā inoa o nā poʻo hou ʻAe, ua, um, ʻāina tuahine? Ua uh, koho hou ʻia ka poʻe alakaʻi. Alakaʻi a poʻo no ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine a ke, ke ulu nei kēia, kēia um, hui. A ʻo ka pelekikena, ʻo ia hoʻi ʻo Kaleolani Boucher. Oh, maikaʻi. Hoʻomaikaʻi iā ʻoe, A ka hope Kaleolani. pelekikena ʻo Leilani Basham. A ka, ka mea mālama o ka puʻukū, ʻo ia hoʻi ʻo Manuwai Peters. A ka, ka kahu hoʻopaʻa Moʻolelo. Moʻolelo. Kākau moʻolelo, ʻo ia hoʻi ʻo Kuʻualoha Meyer no Kauaʻi. A ke kākau leka ʻo Kaʻōnohilani Farias, ʻae, ʻo me Tracy, ʻae. Ah, maikaʻi. E ʻeu lākou. E ulu hoʻi. ʻAe. Ke holo mua nei kēia um, hui ma ke kula nui and maikaʻi. Hui Aloha ʻĀina Tuahine ma mua he hui ʻeu nō a laila ua maha ihola he mau makahiki. A kēia makahiki aku nei ua ʻeu iki aʻe a kēia makahiki holo mua wale nō lākou. Maikaʻi, hālāwai lōʻihi lākou a hoʻoholo, hoʻolālā a ʻO kēia papahana ka pule aʻe nei, ʻo ia ka, ka hua a kā lākou hana. Ua hoʻolālā lākou i nā hana like ʻole. Maikaʻi hoʻi. Hoʻomaikaʻi ʻia ʻoukou. ʻEā. Yeah. Mahalo. Aia kekahi mea ma ka laina nāu e Tutilani. ʻO ia hoʻi. Tutilani. Ai, ʻo iho aʻe. Aloha. Aloha. Aloha mai. Aloha. Oh. ʻAe, aloha. ʻO wai kēia? ʻO wau kēia ʻo Tuti. Oh, aloha. ʻO Mahealani kēia. He. ʻO Mahealani, mamake ʻo ia. Mamake ʻo ia ʻōlelo me kekahi hoa ma ʻaneʻi. ʻAe. ʻAe. ʻAe, ʻae, alia. Aloha. Aloha Keoiwa. Aloha. Aloha. Paha. ʻO wai ʻoe? ʻO wau. ʻO wai lā? A ʻo Mahealani Nishimura kēia, no Hilo ʻo ia a noho ʻo ia me Keoiwa ma ka hale noho haumāna ʻo Kīnaʻu Hale ma Kamehameha. He aha kāu e hana, e hana nei i kēia manawa? Kēia manawa? ʻAe, I mean, besides, um, ke, o, ke walaʻau. Oops, kala mai. ʻO kelepona i kaʻu ipo. Oh, pehea? ʻAʻole maikaʻi. Ua, ua lohe ʻoe a kumu? ʻAe. Oh, pono wau e haʻalele. ʻOe, pono e hoʻi i ka hale noho haumāna. ʻAʻole, ʻaʻole au makemake. Makemake au e noho ma ʻaneʻi a ʻōlelo me a me a kēia mau poʻe. ʻAʻole au make e hoʻi. Makemake wau e hele ma ʻō. Oh, hele mai. Hiki ʻoe ke uh, holo um, ke kaʻa ʻōhua. Mahalo. A aia kekahi poʻe ʻē aʻe ma ka ma ke kelepona e Mahealani. Mahalo i kou kelepona ʻana mai. A hui hou. ʻAe, hui hou nō. ʻAe, aloha mai. Aloha. ʻO wai kēia? Hōkū. Hōkū! Aloha mai, ʻo wau kēia ʻo Tuti. ʻO wai kāu makemake e ʻōlelo? Me wai ʻoe makemake e ʻōlelo? ʻO ʻoe. ʻO wau? Kala mai, ʻaʻole wau kamaʻāina iā ʻoe. ʻO wai kou inoa hope? Kauakahi. Kauakahi. Oh! Pehea ʻoe e Hōkū? Maikaʻi. Oh, nana, kala mai iaʻu, ua poina iaʻu. Nui loa ka poʻe me kēlā inoa Hōkū. ʻAʻole hiki iaʻu ke hoʻomanaʻo iā lākou a pau. Pehea kou mau mākua? Maikaʻi. ʻAe. Oh, mahalo i kou kelepona ʻana mai. Pehea ʻoe kēia mau lā? Maikaʻi. Pehea, aia, aia ʻoe ma ke kula kaiapuni? ʻAe. Ma ka papa hea? Um, ʻelua. Papa ʻelua. Oh, maikaʻi. ʻO wai kāu kumu? Kumu Akana. Oh, ʻē, ʻē, ʻē. Ua, ua hoʻolohe ʻoe i kēlā pule aku nei, ua hele mai ʻo ia? ʻAe. Ua ʻōlelo ʻo ia ma ka lekiō. A no laila, mahalo i kou kelepona ʻana mai. Aloha aku iā Māmā me Pāpā na mākou. ʻAe. Hui hou nō, e? Hui hou. ʻAe, aloha. ʻO ia ke keiki a Moon Kauakahi. Mahina a me Lydia. Lydia. Oh, maikaʻi, maikaʻi hoʻi. O holo koke nei kēia hola. ʻO ia hoʻi. Ea, he wahi mea kāu e ʻōlelo hope aku ai i ka ʻAʻole. poʻe hoʻolohe. Ua pau. He, he mea pōkole kaʻu ua loaʻa iho nei, wahi a A hauʻoli, loaʻa iho nei kekahi leka hoʻomaikaʻi i ka hana a kākou. ʻAe, kala mai a ua poina iaʻu e lawe mai i ka leka kēia poʻe hōʻike aku iā ʻoukou. Akā, ua, ua hōʻike ʻo ia ma ka leo. E, mamake wau e mahalo wale aku i ka poʻe hoʻolohe. He mea kākoʻo nui kēlā. ʻAe, he mea kākoʻo. Mahalo aku. He mahalo kēia i ka Makalei Foundation nō hoʻi me ke kumu hula ʻo Mapuana de Silva me kāna kāne ʻo Kihei. Aloha e Makua. Aloha e Makua me Kihei. A me kā lāua mau keiki no ka mea hoʻolohe mau lākou kēia ʻohana iā Ka Leo Hawaiʻi kēlā me kēia Lāpule paʻa ma ka lēkiō. Hauʻoli mākou e lohe ua paʻa kekahi o laila i He leka, he leka hoʻopaipai nō hoʻi kēia. Mahalo hoʻi. A mahalo hoʻi mākou iā ʻoukou. Ua hala koke kēia. Ua hala ka manawa, ua holo nō hoʻi. Kēia Lāpule aʻe, ʻo nā hoa kipa ʻo ia hoʻi ʻo Ipo Wong me Ulu Kanahele. A me Keola paha. Me Keola paha. Keola Wong, hele mai ʻoe. Pono kekahi e mālama i nā mahoe. A, ʻae, me nā keiki, nā mahoe. ʻo Wong. No laila, a hiki i kēia Lāpule aʻe, mahalo nō a hui hou nō.